Dardara ita titangatang bayat ti panangagut ti alutiit iti kimra ang adaga. Agraragat damot iti likudan ta dungo isuda ang mamati at ibaligi magunod iti dara ang may parakupo. Idinto at idangadang ta kaskalawa ti taaw panagsin na lawasin. Kat iti may sa pagting tibiyag ta at data nagkita tayo tinagpurusan anay talimudok lakit din ti amin analabaga araya ti init. Idinto ang marigregreg iti gulong ti kumpitis salamagi algaruba dungon. Wen marigregreg dagiti apagukrat asampaga ti sampagita rosas lirio lamu-lamu dagiti dapanta si tutured anangasak iti kapanagan. Nagpadata amang sungsung ka iti kalawa ken karaberna. Si tutured dagitoy dakulap ko anang ranged iti tarumamis ti bain-bain. Si tutured ti bukot mo aning imamag iti tarumamis ti barsanga. Ket nagtibnok dagiti darata ani gamer iti linnaaw ti kannag. Tapno din nga panda ket kem-kem abara ti daga. Ito nagtungutan iti agduma adalan madda amang pidpidot kadagiti naregreg asampaga. Tapno sagneb ko iti kaunggan anapno sa nagkawaw iti yaay ken ipapanaw.